2015 года, февраля, Москва, Эрмитаж, وهنيرسو الشيخ طالب ونيرسو يتي موسكوا أسيت موسكوا ألشي لينغراد حدوث لينغراد إرميتاج دونيرتو بيتروفسكيس شاح الغامل إكسكورسي يرتون ركوديت الإرميتاج هو بيتروفسكي يا حريت عن كابينت شو دقيرتو تو تليفون شو مسوم شو عايق كدن لينغرادسكي غوبرناتور بلطافشنكي زميستي الورتويتن هر شيخ طالب لقرا وق حاكم وتندلش на государственном уровне принять динету. То чудик чена, я харикомнати, то чудик чена. Чучуахот Петровский струна цац. Дашу бронзовый фигуркшкейтер. Стубар, гомшер, акиндвей тюклам олтонх и ламансхульштол барсдар. ламансхульшбол кабар, яки махшол катур олтонх. Ишт и фигурк шер итчах. Цац женские украшения шер. Хакер возраст Багар Петровскис. За 6000 летию. Елх эзер шо соу халгином шош. Таван дунянч хакарин йола предметы культуры, предметы быта. Хакарил древний возраст йол шцаяц Багар Петровскис. От 6 до 8000 летию хакер возраст. Хош мича карина эйлер шех талибу. Сюцен дави ануру арбочу. Орша в горах Северного Кавказа карина эйлер Петровскис. А точнее в горах Чечена Ингушетии эйлер. Ахух шех талибу вилак аж хаттер в горах Чечни, да в горах Чечни нашли мы их. Ахух шех талибу эйлер сюцен леч бог сана ваствор. Харши у нохчу эйл. И Петровский ши юхти ахрит веллерт вэлчина. Оказывается, цана нохчу чуна, цана галга чуна, отцул древней истории гейт ищел штагла. А тут обнаружилась шина нохчу чуна, реликвия, артефакт шбучела. Ишт тут эдуан аку тош гостинцы хада яхкан шайн то шейх талибу. Действительно, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бахиет шуша хинц халха Ибрахим пайгамбар алейхиссалам. Чини حديث عبرة ما تحدو إيش عربة ما تدوخش والشتاقي هر عربة ما عبرة ما تبات هر نوختي ما تبو إلشن شاش هختي يشلون هين شاش تيش والولون потому что شو истории صحيح عم مسير شو قيني شيري ماتشين إذا يكمل هالتوشين إيش تسوبيان قصة حالات ثانية هردين دا لكتي يش ماترياليات إبراهيم بيامر عليه السلام نو إذ إبراهيم بيامر جوكتي وو آل غير تشبول عرب وشنوب أحا جوكتي تسخل رجوش داك نقص تو بيتن موتا تلقي تحت نشتيح دايز دين دول يوزن ده تار شي عربة شرح دين دول إي ماتريال يشتي نوختي ماتخل رسون جوش دالة إش برستو نخبات إش دنيا نشتس أياقش بقي نخبو تار هر نوختو هر هو بيتش برج جوكتي ماتبات هو بيتش برج أنا نوختي ماتبو الإشت إقامة هالقصة تجاه